Je suis arrivé ce matin. Est-ce réellement le matin? Sur la planète HR 2422. Mes membres sont encore engourdis de mes longues années de sommeil cryogénique. Je me souviens de beaucoup de mes rêves, peut-être pas de tous. Je crois me souvenir de mes vies antérieures. J'ai l'impression de renaître. Mon premier réflexe est bel et bien de vous envoyer un télégramme spatial. Je me demande combien de temps il va mettre avant d'arriver au quartier général de nos expérimentations sonores. Quelques secondes instantanées, quelques longues heures, une journée solaire ou un siècle éternel. Après plus de 50 années en sommeil cryogénique, le temps n'a plus aucune valeur à mes yeux. L'éternité, c'est maintenant, tout de suite. Ici, il y a 3 soleils, jamais de nuit. L'un se lève vermeil quand un autre se couche orangeâtre. Perpétuel zénith d'horizon désertique, jaune. La canicule suinte et mon corps pâle, habitué aux températures cryogéniques, rougit de la perversité des astres brillants. Le ciel est vert comme une orange sanguine. Le tableau de bord de mon pédalo spatial m'indique que des êtres vivants habitent la planète. Probablement des humanoïdes inconnus ou autres créatures spatiales associées. Ma voile céleste s'est brisée lors de l'atterrissage, et le vent gonfle mes espoirs de découverte. C'est un aller sans retour, un voyage vers l'inconnu. J'espère que les autochtones sont hospitaliers. Je m'apprête à partir à leur rencontre, armé de mon dictaphone anti-autoritaire et de mon traducteur universel. Ma montre m'indique la topographie élémentaire de cette planète. Ici, il n'y a ni nord ni sud, pas de bouclier magnétique. La planète semble plate, prête à défier toutes les lois connues de la gravité. Le ciel est violet comme un haricot vert. Et peut-être Newton avait tort. Je pourrais tuer pour manger une pomme juteuse, rouge et sucrée. Le fruit tombe de l'arbre et le ciel devient orange comme un bleu à l'âme. Aurore boréale pour horizon sans nord. Je me sens comme un anthropologue perdu dans une jungle désertique. Ici, chaque grain de sable est un palmier. Le sol regorge de verre gris et luisant. Ils sont les lianes de cette planète, les sables mouvants de cette prairie chaude. L'air brûlant me chatouille la gorge et le sable chaud me gratte la peau. Ma montre m'indique 2 heures de marche avant un probable village. Des vautours quadrillent mon sillage. Espèrent-ils vraiment que je meure aussi vite? Les dunes bougent d'elles-mêmes, je les vois bouger. Le ciel est jaune comme un concombre désemparé. La folie me guette et je me mets en tête que les vautours m'indiquent le chemin. J'éteins ma montre. Mon expérience d'explorateur spatial m'a appris à faire confiance en mes hallucinations. Le ciel est noir comme l'absence de cauchemar. Les dunes de sable bougent comme les blés versent dans une prairie verdoyante, comme une danse apaisante. Je suis leur mouvement de mes épaules. Lentement, en douceur, je verse vers la folie, la solitude. Ma peau écoute le vent et je me fonds dans mes hallucinations. Mes pieds s'enfoncent alors que mes sens s'envolent. Les vautours crient, brisant le silence du vent. Je n'ai plus d'eau potable. Et mirage, une dune s'estompe, disparaît, et je vois le village apparaître à mes yeux ébahis. Des tentes de bédouins en cuir tanné sont disposées en cercle. La rumeur de leur joie me sort de mon état de transe. J'allume mon traducteur universel. Les autochtones sont petits, beaux, poilus et charmants. Ils me font penser à des hobbits. Mon traducteur ne marche pas, comme d'habitude. J'aime ça, l'incompréhension verbale, la simplicité, les quiproquos. Ils m'offrent à boire, ils me demandent probablement d'où je viens. Je leur réponds dans ma langue, mais nous ne nous comprenons pas, cela m'amuse. Ils sont une dizaine en cercle et le repas collectif est servi. La nourriture est délicieuse.
cafarderie du désert et menthe spatiale vert pomme, assaisonnée de poils d'épices rouge fluo. Pendant le repas, j'apprends quelques mots de leur langue. Je massacre leur prononciation alors que je fais un maximum d'efforts pour respecter leurs intonations. La nostalgie s'empare déjà de mon âme. Je me sens prisonnier des quelques mots que je baragouine comme une saucisse dans une galette, et je voudrais enlever la couette qui pèse sur mon corps. La canicule suinte et la parole m'oppressent, les rimes m'effraient et la chouette m'attriste. C'était plus agréable de se laisser porter par le son des phonèmes sans que mon satané cerveau ne comprenne. Déjà, je voudrais repartir vers une nouvelle planète inconnue. Une planète où les autochtones seraient tous muets. Une planète où l'on ne parlerait qu'avec les mains, qu'avec le cœur. Les mots trahissent nos émotions. Les mots nous mentent et ma voile céleste s'est brisée. Le vent change de sens et l'essence de mon existence s'abat sur ma conscience. Le ciel est turquoise et je me baigne dans le vent. Je veux être personne, nulle part. Et je suis condamné à rester sur cette planète, condamné à apprendre leur langue, condamné à comprendre. Moi qui ne veux rien comprendre. Les mots détruisent ma magie, celle des quiproquos et des fantasmes de mon imagination. Le ciel est indigo et je voudrais être le vent, susurrer des mots d'amour que personne ne comprend. Mais ma voile céleste s'est brisée et je suis condamné à rester sur cette planète.